Červené světla nám svieti, a teda ještě nesvieti, pardon, trošku jsem se predbehol, doufal jsem, že tato hra je to bude tady rychlejší, a každopádně teraz svieti, keď zásne velká cena Kataru, bude štartovaná. No tak pojďme na to, velká cena Kataru byla v tomto momente oštartovaná a vidíme celkom dobrý štart Marka Gurčíka, který bude chcieť útočiť do prvé zákruty na Lukáša Rašovského, vidíme, či mu to tam nechá priestor Lukáš Rašovský, má tak, že áno, ale Lukáš Rašovský to zatiaľ vybránil, sledujeme vzadu nejaký kontakt zatiaľ. Nie, ale Rúval sa dostal na 8. pozíciu, taktiež sa dostal aj Kresťan cez Švrdlíka. Aj keď sa sú tam trošku side by side s Janom Švrdlíkom, práve Šimom Kresťanu, vidíme, či sa tam nechajú dosť miesta, ale vypadá tak, že Jan Švrdlík by sa mal udržať na tej pozícii číslo 3. Áno, dokonca stiahol nos, ale posiela to tam naspäť. Šimon Kresťan na 3. pozíciu, vidíme, čo vyjaz. Nechali kontakt sa tam priestor, ale je tam veľmi málo, je tam aj malý kontakt, ale udržali si taký ten... Taktiež to má aj Slipstream, je Marko Gurčík, ktorý bude útočiť do prvej zákruty na Lukáša Rašovského. Uvidíme, či to tam znova pustia, bude mať lepšiu trakciu na výjazde. Sú side by side, koleso na koleso, teraz bude mať inside na starosti Lukáš Rašovský, ale Gurčík to tam necháva na tom veľkačej strane. A teraz mám útornú stranu Marko Gurčík a dostáva sa na prvú pozíciu. Tak toto bol nádherný súboj v Katare v druhom kole, tak sledujeme, či sa niečo zmení ešte vpredu, ale zatiaľ to vypadá to tak, že nie. A tady souboj Jan Švrdlík, Šimon Kresťan. Jan Švrdlík, Šimon Kresťan, takisto aj Gurčík s Rašovským a vypadá tak, že Švrdlík, tam mal problém to a dostává se na čtvrtou pozíciu, teda prepadá se na čtvrtou pozíciu. Som bol presne začal, čo? Križan se dostal cez Roubala a Roubal už podľa mňa ťahá za kratší koniec. To je to, Lukáš Rašovský vyskúsi na Gurčíka. Lukáš Rašovský to ide posielať na Gurčíka do zákruty číslo 4. Sú tam side by side, celé to sleduje. Šimon Kresťan. A vypadá to tak, že zatiaľ sa ubrání Marko vyhra... Gurčík. Wow, pozor, Šimon Kresťan to strácí, brzdy, ale dostával sa trošku na široko. Lukáš Rašovský a Šimon Kresťan, to mohlo využiť, ale nestalo sa tak, ale v prvom sektore je veľkú cenu aj v 10. kole. Máme sa zatiaľ, čo vidíme, tam Lučka Lexmanova, ktorý... Wow, a tady zablokoval! Potrne, tam bol kontakt medzi ním a Jonáš Peňovič ho nekouká do spätných zrcátek. A zavzal tam Lučka Lexmanova. Nerozváž, rozmládi. V podstate na prozatímnej pozícii. Švrdlík ide do boxu, tak čiž asi týkar! Wow, to Jan Švrdlík to tak teda to vychytal. A Švrdlík ide na... Jak kdyby to věděl. Wow. Měl asi... Wow. Tak toto byl majstrštyk. Majstrštyk podání Jana Švrdlíka, ale taký, že ani on nevěděl, ako sa to stalo. Ale já popravdě nevidím... ...který jsem teraz jmenoval, jsou na podobné rychlosti, jako právě Erik Mráz. A ak to vyjde Mrázovi a držať sa DRS-ku, tak môže zvíťaziť, ale uvidíme, čo teraz stane. Vchádzame do 19. kola a Erik Mráz bude skúšať útok na Jana Švedlíka. Do prvej zakrutí má ERS-ku a má baterku a Erik Mráz nám vedie do zakrutí číslo 1. Je tomu tak, ešte aby to udržal 10 kola, máme nového víťaza. Každopádne sledujme aj vzadu nejaké tie súboje, je tam Jan Kondler, súboje s Filipom Horeleďom a aj Rašovský sa dostáva cez peška v tomto momente. Lukáš Rašovský, ale padá Lukáš Rašovský! A zlý výjazd, a prichádza, tam bol nejaký kontakt. Wow. Nejaký, videl som tam nejaký kontakt. Lukáš Rašovský a Vulgán tam byl. Podívame sa na nej. Jo, pozor, kontakt! Pozor, rozkúčili! Ludek Luxmal a Lukáš Rašovský. Tak to je neuveriteľné, Lukáš Rašovský! Lukáš Rašovský, ktorý zvýťazil pred... ...od Erika Mráza skoro. Výborná pozice pro nej. Je to tak. Jan Švrdlík má naozaj rýchlosť. Matěj Vulgán to jde zkoušet na Jana Kondlera. Povedlo se mu to, krásný předjetí. A propadá se i na 12. vůči Krištofovi Zelenkovi. Ale to je souboj, pěkný souboj mezi Alfa Romeo a Williamsem. A Zelenka to musel stiahnuť nos, protože Kondler byl trošku držejší a rychlejší, ale Erik Mráz přišel o... DRS, a pozor, DRS-ko. Matěj Vulgán to tam poslal, trošku to ztratil a tady došlo ke kontaktu a Marko Gurčík díky tomu. Volku, vedla seba. Marko Gurčík to díky tomu ztratil. Je tam taktiež aj Marko Gurčík, ano 15. Tak ďalšia veľká škoda pre Marka Gurčíka v tomto šampionáte. Aj v Japonsku, aj čo bude prešetrovaný a dostane nejakú tú dotatočnú penalizáciu, ale... A nemá křídlo. A pozor, tam to roztočil Kristián Hanák a Marko Gurčík nemá křídlo, tady tam opravdu došlo k tomu kontaktu právě s Matějem Vulgánem. No tak, nenápadne, tak vyšiacký Marko Gurčík, 3 sekundy. Ale je rýchlejší, tady mu to, pošle mu to tam určite, pozor, na kontakt. Opatrne, je tam mierny kontakt, by som už dopovedal medzi Horeleďom a Zelenkom, ale stále side by side, asi si nechali dostatok priestoru, Jonáš Benovič má hádam už 30 sekúnd penalizácie za katovanie trati. Ale pozor, kontakt!
Ajajaj, to zle dopadlo. Pustil to? To, čo robí? To bylo takový zajímavé. Křesťan se snaží útočit, ale... Ale kontakt ještě tam byl. On tam kontakt, ale pozor, dopředu se dostává! Jakub Křižel side by side s Šimonem Křesťanem, ale... To možná využije... Vlastně a Erik Mas to zkusí z obkašej strany, ale nie, stěhal Zion. Tohle bude velmi zajímavé poslední kolo. Blízko tyto traja. Blízko je Šimon Křesťan, ale ten má 3 sekundy penalizaci. Tomu nějak nepomůže, no. Což automaticky robí z vítěza. Velké ceny Kataru, Jana Švrdlíka, Švrdlík jde do cíla, ještě je tam Drag Race. O prvou pozici minimálně v cíli po fyzickou, ale nie. Jana Švrdlík vítězí třetí velkou cenu, druhou pro něho. A stává se opět vítězem, druhý je prvýkrát této sezóny na pódiu. Nádherný závod, Jakub Křižan, druhé místo, třetí je Šimon Křesťan. Erik Mráz teda o dvě kola, nevyhol se penalizaci, jinak by byl třetí, ale skončil. Nakonec čtvrtý, pátý skončil Matěj Vulgan, velmi pěkně ten se tam dostal, ještě nevím jako. Šestý je Roubal, siedmý je Jakub Milbacher, velká gratulace aj jemu. Taktiež aj Janovi Kondlerovi a Branislav Fekeš, deviatý. Tak to jsou pěkné body, jak pre Kondlera Milbachera, tak pre Fekeča. To nebude spokojný je Jonáš Beňovič, který získal tých penalizací. Takže to zkouší, pozor! Marko Gurčík, souboj! Gurčík na Hanáka! 15. příčka, takže... Beňovič padá ještě na 16. místo, takže Beňovič je dokonce úplně bez bodů. Tak to je určitě. Tady jako Branislav Fekeš z poslední příčky na 9. To si myslím, že je velmi výborný výkon. Jan Kondar, jak si zmiňoval, tak též jako...